Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи ӑнӑҫлӑ ҫемьесем Шупашкарта пухӑнчӗҫ. Сумлӑ ӑмӑртура Чӑваш Ен чысне 25 ҫул пӗрле пурӑнакан Львовсен ҫемйи хӳтӗлет. Шупашкарти элеваторта 33 ҫул каялла хута янӑ армана ҫӗнетеҫҫӗ. Ӗҫ тухӑҫлӑхне 20% ӳстерме май парӗ вӑл. Шывра чӑмпӑлтатни киленӗҫ, анчах унӑн туратти ҫуккине манмалла мар. Ҫутҫанталӑк газӗпе усӑ куракансен йышӗ ҫулран-ҫул ӳссе пырать. Ҫӗнӗ ҫуртсем, микрорайонсем ҫӗкленеҫҫӗ, промышленность предприятийӗсем аталанаҫҫӗ. Вӗсене пурне те кӑвак ҫулӑм кирлӗ. Анчах та ырлӑхпа усӑ курнӑшӑн вӑхӑтра укҫа-тенкӗ тӳлемеллине хӑшӗ-пӗрисем асра тытмаҫҫӗ. Муниципалитетсен ҫулран-ҫул тӑсӑлакан парӑмсем ӳссех пыраҫҫӗ. Ӑшӑтмалли ҫӗнӗ тапхӑра хатӗрленме те калӑпӑшлӑ укҫа-тенкӗ кирлӗ. Лару-тӑрӑва правительство ҫуртӗнче тишкерчӗҫ. Кӑвак ҫулӑм ялкӑшни пурнӑҫа хӑтлӑрах та меллӗрех тума пулӑшать. Анчах та ҫут ҫанталӑк газӗпе усӑ курнӑшӑн вӑхӑтра укҫа-тенкӗ тӳлемен тӗслӗх паян чылай. Парӑмсем чакас вырӑнне ӳссе кӑна пыраҫҫӗ. Ҫут ҫанталӑк газӗпе усӑ курнӑшӑн республикипе пӗтӗмӗшле парӑм пӗр миллиард та 572 миллион ытла тенкӗпе танлашать. «Газпром» пӗрлешӗвӗн Шупашкар тӑрӑхӗнчи ертӳҫи Киямидин Мифтахутдинов палӑртнӑ тӑрӑх, хӑш-пӗр муниципалитетсем парӑмсене татмалли ятарлӑ графика пӑхӑнса кивҫенсене майӗпен татма тӑрӑшаҫҫӗ пулсан, теприсем вара ҫак графика пӑхӑнма ҫеҫ мар, парӑма ӳстерсе ҫеҫ пыраҫҫӗ. Тӗслӗхрен, Улатӑр районӗнчи парӑм пӗлтӗрхипе танлаштарсан 20,2 процент ӳснӗ. Пӗтӗмӗшле парӑм 147 миллион тенкӗ ытла. Газпа тивӗҫтернӗшӗн парӑма кӗнӗ кӑлтӑклӑ объектсем татах та пур. Ытларахӑшӗ Элӗк, Красноармейски, Пӑрачкав, Ҫӗрпӳ, Шупашкар, Ҫӗмӗрле районӗсенче. Республикӑри 29 муниципалитетран 25-шӗ кӑвак ҫулӑмшӑн парӑмра. Ыйтӑва татса пама республика хыснинчен 113 миллион субсиди уйӑрма хатӗр. Анчах та пулӑшу ҫине парӑмсене чакарма пуҫланӑ муниципалитетсем ҫеҫ шанма пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Андрей Шоклев. Атӑл хӗррине илемлетӗҫ, ҫывӑхри Ленин тата Ҫыран урамӗсене хӑтлӑх кӗртӗҫ. Сӗнтӗрвӑрринче юсав ӗҫӗсем хӗрсе пыраҫҫӗ. Аса илтеретпӗр, иртнӗ ҫулта Сӗнтӗрвӑрри хулин проекчӗ Раҫҫейри хӑтлӑ хула тӑрӑмне йӗркелесси конкурсра ҫӗнтернӗ. Ҫӗршыври строительство министерстви Чӑваш Енри хулан проектне чи ӑнӑҫлӑ тесе палӑртнӑ. Конкурса тӑратнӑ ӗмӗрсене ҫыхӑнтаракан ҫип ӗҫре хулан историне тимлӗх уйӑрнӑ. 400 ҫул урлӑ каҫнӑ хулара курмалли чӑнах та чылай. Патша тӑвӗ, историпе краеведени музейӗ, Мария Александровна патша майрине халалланӑ палӑк тата ытти те. Проектпа килӗшӳллӗн Атӑл хӗрринче вырнаҫнӑ Ленинпа Ҫыран урамӗсем те илемленмелле. Тӗп план тӑрӑх кунта культура тӳремӗ, сцена, астӑвӑм лапамӗ, ҫуллахи вулавӑш, канупа уҫӑлса ҫӳремелли вырӑнсем пулмалла. Паянхи кун кивӗ асфальтне фрезапа снимать турӑмӑр, тротуарный плиткисене убирать тӑватпӑр аккуратно, кайран, чтобы еще могли эпир вӗсене использовать, тротуарсем тӑвасшӑн хулара, население ыйтать ӗнтӗ. Старый ограждениесене снимать тӑватпӑр, освещениесене снимать тӑватпӑр. Кунта пулать хитре смотровой вырӑнсем. Сӗнтӗрвӑрри хулине федераци хыснинчен 45 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Подрядчикӑн ӗҫсене юпа уйӑхӗччен вӗҫлемелле. Сӗнтӗрвӑрри хулинчен республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Георгий Кривошеин. Шупашкарти элеваторта уйӑхсерен 9000 тонна яхӑн тырӑ авӑртнӑ пулсан, утӑ уйӑхӗнче 6000 тонна ҫеҫ ӗҫе кӗртнӗ. Кӑтарту япӑхланни чӑрмавпа ҫыхӑнман. Кунта ҫӗнӗ йышши хӑватлӑ хатӗрсем вырнаҫтараҫҫӗ. Кран ӗҫлени аякранах курӑнать. Шупашкарти элеваторта ҫӑнӑх аллакан хатӗре сӳтеҫҫӗ. 33 ҫул каялла хута янӑ армана тахҫанах улӑштармаллине палӑртаҫҫӗ кунта тӑрӑшакансем. Республика ертӳлӗхӗ пулӑшнипе кӑҫал вӗсен ӗмӗчӗ пурнӑҫланать. Ҫӗнӗ, хӑватлӑ оборудовани лартаҫҫӗ кунта. Тепӗр 100 тонна вӑл сахал мар талӑкра. Пӗтӗмпе 500 тонна пулнӑ пулсан халӗ пӗр кӑҫал уже 600 тонна тырӑ тирпейлеме лини хута яратпӑр. Кунта ӗнтӗ ҫӗнӗ оборудовани вӑл пире вӑхӑтне те перекетлеме парать ӗнтӗ. Ҫав вӑхӑтрах пахалӑхӗ те, тырӑн пахалӑхӗ кунта ӳсмелле. Ҫӗнӗ хатӗр лартас тесе пӗрлешӳ 52 миллион тенкӗлӗх тӑкакланать. Кунта ӗҫлекенсем ҫакӑншӑн кулянмаҫҫӗ. Вӑл хӑйӗн хакне икӗ ҫул ҫурӑрах кӑларать. Компрессор хатӗрсене улӑштарнӑ ӗнтӗ. Ҫӗнӗ алла арманӑн ӗҫне 20% пысӑклатмалла. Ултӑ ала эпир улӑштаратпӑр. Халь вот ҫак вӑхӑтра ҫынсем ӗҫлеҫҫӗ. Пӗр аллине хакӗ 2 миллиона яхӑн. Пӗтӗмпе пирӗн вӗсем 14. 14-ран пӗлтӗр иккӗшне улӑштарнӑ, кӑҫал тата тепӗр улттӑшне улӑштаратпӑр. 19-мӗш числаччен эпир хамӑр ӗҫсене туса пӗтересшӗн. Унсӑр пуҫсӑр пирӗн Турцинчи Ортыш фирмӑран килмелле икӗ вальцевый станок тетпӗр. Ку ӗнтӗ тырра авӑртакан станок пулать вӑл. Ҫавсем килмелле. Вӗсене вара эпир сентябрь, октябрь уйӑхӗсенче килнӗ-ҫемӗн вӑхӑчӗ чылай иртет килме тухсассӑн та, тамӑшӗсем урлӑ тухас тата ытти те. Ҫавӑнпа та вот сентябрь, октябрь уйӑхсенче юлашкисене лартса пӗтересшӗн. Арман хальлӗхе ӗҫлемест пулин те республикӑри ҫӑкӑр пӗҫерекен заводсен пӑшӑрханмалла мар. Вӗсемпе маларах килӗшӳ туса элеваторта ҫӑнӑх саппас хатӗрленӗ. Ӗҫ хӑватне ӳстерекен хатӗре вырнаҫтарсан ҫӑнӑх кӗрпине регион тулашне те кӑларма пуҫлаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Екатерина Шиверова, Павел Ракитин. Ҫулсеренех 2012-мӗш ҫултанпа ҫемье юратупа шанчӑклӑх кунне халалласа Атӑлҫи тӑрӑхӗнче чи ӑнӑҫлӑ ҫемье конкурс ирттереҫҫӗ. Тӗллевӗ телейлӗ, ӑнӑҫлӑ ҫемьесемпе паллаштарасси, вӗсен хӑйнеевӗрлӗхне кӑтартасси. Унӑн финалне кӑҫал Чӑваш Енре ирттерме йышӑннӑ. Ҫавна май тӗрлӗ регионти чи пултаруллӑ ҫемьесем Шупашкара килсе ҫитрӗҫ. Сӑмах май, чи ӑнӑҫлӑ ҫемье конкурса наци телевиденийӗн тӳре эфирӗнче те пӑхма май килчӗ. Кунта пуҫтарӑннӑ ҫемьесенчен кашниех пултаруллӑ та ӑста, спортпа туслӑ, ҫӗнӗлӗхрен хӑрамаҫҫӗ, юратнӑ ӗҫе ӑнӑҫлӑ туса пыраҫҫӗ. Наци ҫемье йӑли-йӗркисене упрассипе ыттисене тӗслӗх кӑтартаҫҫӗ. Кил-йышра кам мӗнпе кӑсӑкланать, канмалли вӑхӑта мӗнле ирттереҫҫӗ, куна еплерех йӗркелеҫҫӗ, ҫакна Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи ӑнӑҫлӑ ҫемьесем оперӑпа балет театрӗн сцени ҫинче кӑтартса пачӗҫ. Ҫырусем мойӑн пурмай тӗрӗшанкай. Пушкӑртран килсе ҫитнӗ нумай нациллӗ Исмагиловсен туслӑ ҫемйинче 13 ача, усрава илнисем 11-ӗн. Кашни ача пирки сехечӗ-сехечӗпе калама пулать, чи кирли вара тӗпренчӗксем пире кунсерен пурнӑҫа юратма вӗрентни, тет ачасен амӑшӗ. Пермь тӑрӑхӗнчи Абакшинсен ҫемйи 38 ҫул каялла чӑмӑртаннӑ. Паян спортпа туслӑ ҫемьере 22 ача ҫитӗнет. 21-шӗ усрава илнисем, ҫиччӗшӗ ӳссе ҫитнӗ, хӑйсем тӗллӗн пурӑнаҫҫӗ. Нихӑшне те Абакшинсем уйӑрмаҫҫӗ, пурне те пӗрешкел юратса тивӗҫлӗ воспитани параҫҫӗ. Под крылом оставляя небоскребы, может, это и сон, но ты попробуй верить в то, что сбудется мечта. Кирек епле ӗҫе те пӗр шухӑшлӑн йышпа тума хӑнӑхнӑ Шупашкарти Львовсен ҫемйинче тӑхӑр ача. Хӑшӗ тӑван, хӑшне усрава илни калама та йывӑр. Кашнинех пӗр пек юратса ҫитӗнтереҫҫӗ, пӗчӗкренех пурнӑҫа хаклама вӗрентеҫҫӗ. У меня есть желание, и сегодня вам открою я, чтобы папа добрым был, чтобы мама любил, чтобы мой дружок Сережка конфетку подарил. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи ӑнӑҫлӑ ҫемье конкурс пӗтӗмпе тӑватӑ тапхӑрпа иртет. Икӗ кунта ҫемьесем хӑйсем пирки каласа параҫҫӗ, пултарулӑхӗпе паллаштараҫҫӗ. Паян эпир республикӑра 14 регионсенчен килсе ҫитнӗ нумай ачаллӑ, усрава илнӗ ачаллӑ ҫемьесене кӗтсе илтӗмӗр. Паян Атӑл тӑрӑхӗнчи ӑнӑҫлӑ ҫемье конкурсне уҫатпӑр. Ҫак конкурс 7-8 июльте пулса иртет. Конкурса хутшӑнакан ҫемьесем питӗ хаваслӑ, питӗ туслӑ, вӗсене пӑхма питӗ кӑмӑллӑ. Конкурс ҫӗнтерӳҫисем утӑ уйӑхӗн 8-мӗшӗнче ҫемье юратупа шанчӑклӑх кунӗнче паллӑ пулӗҫ. Сӑмах май, конкурс финалӗ халиччен тӗрлӗ регионсенче пулнӑ, кӑҫалтан пуҫласа вара ӑна ҫулсеренех Чӑваш Енре ирттерме палӑртнӑ. Пуҫланӑ ӗҫе вӗҫне ҫитермеллех. Ҫак сӑмахсене тӗпе хурса пурӑнать те Шупашкарти Львовсен ҫемйи. Килӗшӳллӗ мӑшӑр виҫӗ ача ҫуратса ҫитӗнтернӗ. Унсӑр пуҫне ултӑ тӗпренчӗкне хӑйсен ҫунатти айне илнӗ. Туслӑ ҫемье тӑтӑшах район, республика, федераци шайӗнчи конкурссене хутшӑнать. Хальхинче вӗсем республика чысне Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи чи ӑнӑҫлӑ ҫемье конкурсра хӳтӗлеҫҫӗ. Мӗнпур ӗҫе пӗрле тума хӑнӑхнӑ туслӑ Львовсен ҫемйинче тӑхӑр ача ҫитӗнет. Пирӗн ют ача ҫук, пурте хамӑрӑн теҫҫӗ вӗсем. Тася, Таня тата Настя пирӗштисем хускалмалли вӑйӑсем кӑмӑллаҫҫӗ. Вӗсенчен аслӑрах Дашӑпа Маша вара ташлама тата ӳкерме ӑста. Ҫемьери чи асли Юля. Вӗрентекен ӗҫне суйласа илнӗскер кӗҫӗннисене шкула ӑсатать, уроксем тума пулӑшать. Юля, Аня, Яша тата Миша пӗр ӳсӗмрисем. Пушӑ вӑхӑта усӑллӑ ирттерме хӑнӑхнӑскерсем яланах пӗрле. Пандеми вӑхӑтӗнче тӗрлӗ пулӑмпа, уявпа ҫыхӑнтарнӑ фильмсем ӳкерме пуҫланӑ. хастарсем. Александрпа Татьяна телейлӗ те пултаруллӑ ачасен ашшӗ-амӑшӗ. Яланах пысӑк ҫемье ҫинчен ӗмӗтленнине пӗлтереҫҫӗ. Пирӗн шутпа ҫемьери ӑнӑҫу вӑрттӑнлӑхӗ пирӗн ачасенче. Вӗсем – пирӗн телей. Ачасем пире кунсеренех савӑнӑҫ кӳреҫҫӗ. Йывӑр вӑхӑтсем пулаҫҫӗ, пур ыйтӑва та пӗрле сӳтсе явма пӗлмелле. Республика чысне Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи чи ӑнӑҫлӑ ҫемье ӑмӑрту финалӗнче хӳтӗлесси пирӗншӗн пысӑк чыс, теҫҫӗ Львовсем. 2 куна яхӑн пыракан конкурсра хӑйсене пур енлӗн кӑтартма хатӗр вӗсем. Ӑмӑрту тӑван тӑрӑхра иртни те Львовсене вӑй-хал хушать, кӑмӑла ҫӗклет. Ҫав вӑхӑтрах ытти тӑрӑхран килнӗ ӑнӑҫлӑ ҫемьесемпе туслаштарать. Ырӑ тӑвакан ырӑ курать теҫҫӗ халӑхра. Кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ тапхӑрта ҫак каларӑшӑн пӗлтерӗшӗ ытти чухнехинчен те ҫивӗчрех. Йывӑрлӑха лекнисене пулӑшас тӗллевпе Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей парти волонтерсен штабне йӗркеленӗ. Ҫулталӑк ытла ӗнтӗ хастарсем тӗрлӗ районта пурӑнакан вун-вун ҫынна апат-ҫимӗҫпе, эмелпе тивӗҫтереҫҫӗ. Пархатарлӑ ӗҫ тӑвакансем пирки тӗплӗнрех Юлия Адюкова каласа парать. Вирус алхаснӑ чухне е сывлӑх хавшанӑ тапхӑрта килтен тухса ҫӳреме ытла та йывӑр. Кун пек чухне уйрӑмах аслӑ ӑрурисемпе сусӑрсем ырӑ ӗҫ тӑвакансен пулӑшӑвӗпе усӑ кураҫҫӗ. Вӗсене тимлӗх уйӑрассине Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партин хастарӗсем те мала кӑлараҫҫӗ. Хальхинче вӗсем Ҫӗрпӳри ветерансен ҫуртӗнче пурӑнакансене апат-ҫимӗҫпе, эмелпе тата ытти кирлӗ хатӗрпе тивӗҫтерчӗҫ. Пӗччен пурӑнатӑп, ачасем ҫуккӑ. Вот. Тепӗр чухне питӗ йывӑр пулать. Ну, ун пекки часто пулать-ха ӗнтӗ, чӑнах та. Паян мӗн, килчӗҫ, питӗ савӑнтарчӗҫ волонтерсем. Ну, манмаҫҫӗ пире, пулӑшаҫҫӗ. Мӗн ыйтан, веҫех мӗн тӑваҫҫӗ, отказаться тумаҫҫӗ. Александра Петрова та хӑйне япӑх туйнӑран волонтерсен пулӑшӑвӗпе усӑ курасшӑн. Штаб ӗҫченӗсем патне шӑнкӑравласа заявка хӑварнӑ вӑл. Шантарнӑ пекех унӑн ыйтӑвне тивӗҫтернӗ. Лайӑх пӑхаҫҫӗ темелле, лайӑхах. Эпир вӗсемпе питӗ довольны, конечно. Пӗр кун каялла, 2 кун каялла ыйтнӑ эпир. Вот вӗсем илсе килсе пачӗҫ вара пире. Пӗрлӗхри Раҫҫей партин ырӑ ӗҫ тӑвакан хастарӗсем халӗ пӗрлештернӗ волонтер центрӗн йышне кӗнӗ. Вӗсем медицина ӗҫченӗсене, ҫавӑн пекех пулӑшу ыйтакан кашни ҫынна ҫӑмӑллӑх кӳрӗҫ. Ҫӗрпӳ хулинчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Анна Зонтовская, Павел Редков. Хӗвел хӗртнӗ вӑхӑтра чылайӑшӗ шыва кӗме, кимӗсемпе ярӑнма кӑмӑллать. Ҫемьепе пӗрле ҫыран хӗрринче канни ҫуллахи вӑхӑтра чун йӑпатмӑшӗ. Ҫапах та ҫак киленӗҫ хӑш чухне хӑрушӑ инкек патне илсе ҫитерме пултарать. Ҫак авӑра ҫакланас мар тесен шыв хӗрринче хӑрушсӑрлӑх йӗркисене кашнинех пӗлмелле. Кӑна мар, ҫирӗп пӑхӑнмалла та. Ҫуллахи уяр ҫанталӑкра шывра чӑмпӑлтатма чылайӑшӗ кӑмӑллать. Шыва кӗни кӑмӑл-туйӑмшӑн, сывлӑхшӑн та усӑллӑ. Ҫыран хӗрринче хӑйсене мӗнле тытмаллине нумайӑшӗ пӗлеҫҫӗ пулин те, хӑш чухне ҫак ҫирӗп йӗркене пӑхӑнмаҫҫӗ. Шывра путнин сӑлтавӗсем вара ытларах чухне пӗрешкел. Шел пулин те, чылай чухне граждансем шыва кӗме ятарласа ҫакна валли палӑртнӑ вырӑнсене суйламаҫҫӗ. Ку вӑл ҫын хӑйӗн пурнӑҫӗшӗн хӑй яваплӑ маррине пӗлтерет. Паянхи куна илсен республикӑра 20 ҫын путса вилчӗ. Вӗсен шутӗнче 3 ача. Путса вилнисен шутӗнчен 80% эрех ӗҫсе ӳсӗрле путса вилчӗ, 85% шыва кӗме юраман вырӑнсенче. Шыв ҫинчи хӑрушсӑрлӑх чи малтан хамӑртан килет. Ҫакна асра тытса шыва кӗме юракан вырӑнсене ҫеҫ суйламалла. Ӳсӗрле шыва кӗресси пирки манмалла. Ҫул ҫитменнисемшӗн вара аслисем яваплӑ. Шӑпӑрлансем ытларах чухне ҫитӗннисем тимлӗхне ҫухатнипе инкеке лекеҫҫӗ. Йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ ҫынна хӑвӑртах ҫӑлма тӑрӑшмаллине палӑртаҫҫӗ специалистсем. Путакан патне хыҫран ишсе пымаллине, ӑна хул айӗнчен е ӗнсе хыҫӗнчен тытса ҫыран хӗррине ҫитермеллине аса илтереҫҫӗ вӗсем. Тӗп пляжра вӑй хуракан Дмитрий Афанасьев вырӑнта яланах сыхӑ тӑрать. Ӗҫӗ яваплӑ, ҫын пурнӑҫӗнчен хакли вара нимӗн те ҫук, тет вӑл. Нумаях пулмасть 3 ҫынна ҫӑлтӑмӑр. 2 хӗрача шыва кӗрсе путма пуҫланӑ. Вӗсене пулӑшма хӗрарӑм чупса пынӑ. 3 ҫынна те ҫӑлса хӑвартӑмӑр. Шупашкарта пирӗн 4 пляжсем ӗҫлеҫҫӗ. Унта каждый пляжра 3 матрос спасательсем ӗҫлеҫҫӗ, пӗр медик. Вӗсем ирхине вуннӑра пуҫлаҫҫӗ те и каҫчен. Кану чӑн та киленӳ кӳтӗр тесен чӑн малтанах ирӗк панӑ, ятарласа хатӗрленӗ вырӑнта кӑна шыва кӗме юрать. Хуласенче шыва кӗме пляжсем уйӑрса палӑртаҫҫӗ. Вӗсем ятарлӑ тӗрӗслев витӗр тухаҫҫӗ. Апла пулин те шыва кӗме юраман вырӑнта чӑмпӑлтатакансене те асӑрхама пулать. Кунта шыв тӗпне тӗрӗслемен. Аслисемпе пӗрле ачасене те асӑрхама пулать. Пысӑк чулсем, шыв тӗпӗ кӑлтӑклӑ, тикӗс мар. Ҫакӑ пӗтӗмпех инкек патне илсе ҫитерме пултарать. Пирӗн пурнӑҫ – пирӗн алӑра. Ҫакна асра тытма сӗнеҫҫӗ ҫӑлавҫӑсем. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Неля Юрявичус, Георгий Кривошеин. Шупашкарти Олимп стадионӗнче утӑ уйӑхӗн 6-мӗшӗнчен пуҫласа 8-мӗшӗччен ҫӑмӑл атлетикӑпа тӗнче чемпионачӗ пырать. Хальхинче япӑх илтекенсем ӑмӑртӑва хутшӑнаҫҫӗ. 100 метр чупмалла, ҫӳллӗшне сикмелле, йӗтре ывӑтмалла, шӑчӑпа сикмелле. Ҫӗнтерӳ пьедесталӗ ҫине тӑрас тесен ҫак чӑрмавсене парӑнтармалла. Тупӑшӑва хутшӑнакансенчен нумайӑшӗ ҫак пур енпе те пултаруллӑ. Анчах та пӗр спортсмен чи нумаййи те спортӑн икӗ тӗсӗнче хӑйӗн вӑйне тӗрӗслеме пултарать. Ставрополь тӑрӑхӗнчи Алина Кржижановская чупса тата сиксе лайӑх кӑтартусем тӑвать. Ку ӑмӑртура та вӑл 100 метра парӑнтарнӑ чухне пӗрремӗш вырӑна алӑран вӗҫертмерӗ. Сӑмах май, пике спорт тӗнчине ура ярса пуснӑ чухне пӗрремӗш медале Шупашкарта иртнӗ ӑмӑртура илнӗ. 2019-мӗш ҫулта вӑл тӑршшӗне сиксе хӑйӗн пухмачне пӑхӑр медальпе тултарнӑ. Сывлӑх енчен хавшактараххисем ку тупӑшӑва тӗплӗн хатӗрленнӗ. Ахальтен мар шӑпах ҫак чемпионатра палӑрнисемшӗн малалла ҫул уҫӑлать. Ҫак соревнованисем чемпионат мирӑна, сурдоолимпийские игрӑна отбор тӑваҫҫӗ. Вӗсем икӗ ҫул халь соревноваться туман, халь пурте килнӗ виҫ ҫын кунта тӑрӑшса тӑмӑртаҫҫӗ. Ҫак спортсменсене йывӑртарах, конечно, ҫак шӑрӑх ҫанталӑкра чупма ҫавах вӗсем хӑйсен пултарулӑхне кӑтартаҫҫӗ. Чемпионата Раҫҫейри тӗрлӗ хуларан ҫӑмӑл атлетсем ҫитнӗ. Паллах, Чӑваш Ен чысне хӳтӗлекенсем те пур. Йӗтре йӑтассипе Анастасия Мамлина маттур. Андрей Андреевпа Игорь Анисимов хытӑ чупакансен, Феликс Галкинпа Константин Краснов молот ывӑтакансен те Сурдлимп вӑййисене лекме шанӑҫ пур. Республика кӑларӑм валли Милена Алексеева, Ульяна Питакова, Георгий Кривошеин. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.